Ayan mga kaurat, naputawan ti kwa, trabaho pa lang. Sampul tayo, balitok tayo dyan. Di pa lang karugrugime. Tatala tayo, palasin tayo, no dati sampul na. Ake, tuloy, kasi sila ang ti panagbalitok kaurat. No dati maala, ay tuloy tayo. No awan, birok tayo manan. Wala atang ani. Puro tangingi. Puro tangingi, tangangi. Sampol. Meron kaya. Ayun. Yun, no? Ayun. Ayun. Paldo. Oh. Okay, kaurat. Na ayos. Sige, tuloy. Fish. Oh. Oh, dami babasit to. Okay. Ito po. Ito yung langmit kaurat, dinalamit nagmalim na eh. At damit basit kaurat, baglang kwa, mornong. Adwa tayo ni Bonjing, ni Otol Jake, ni Boy Paldo ato eh. Boy Paldo, Boy Lambat. Okay, alright.